Jesus do donganku molo marsitaonon ahu. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon ahu. Ibana hutinggalhon nasa na pasorat ahu. Ibana hutinggalhon nasa na pasorat ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus oloanku nama i. Mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa kami yang ada di surga, yang kami sapa di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Pada pagi hari ini, Bapa, kami mengucap syukur dan terima kasih kami, Bapa, atas segala kasih dan karunia-Mu kepada kami semua, sehingga sampai saat ini, Bapa, Engkau masih memelihara kami, menjagai kami, melindungi kami dari segala mara bahaya dan penyakit, ya Bapa. Kau hindarkan kami semua dari perbuatan orang-orang yang ingin berbuat jahat kepada kami, Bapa, sehingga kami boleh tiba di rumah duka ini, Bapa, dengan tidak kurang satu pun juga. Demikian juga dengan amangboru kami, keluarga amangboru kami, Raja Situmorang, dan juga bere dan ibebere kami di sini, dan keluarga kami, Bapa. Kami boleh berjumpa dalam keadaan sehat walafiat. Bapa kami yang di surga, kami datang pada hari ini, Bapa, karena kami berduka, karena namboru kami, boru kami, ito kami di sini, Bapa, telah mendahului kami, Bapa. Untuk itu, Bapa, sebagaimana adat kami orang Batak, Bapa, kami akan memberikan ulos saput, ulos yang terakhir, ulos perpisahan kami, Bapa, dari bulan ini. Untuk itu, Bapa, acara pada pagi hari ini, Bapa, dari awal sampai akhir, Bapa, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan, Bapa. Di atas segala permohonan kami ini, Bapa, terlebih dahulu, Bapa, ampuni, Bapa, segala kesalahan dan dosa kami, Bapa, sebagaimana juga kami, Bapa, telah mengampuni semua orang yang bersalah kepada kami, Bapa. Terlebih lagi, Bapa, segala kesalahan dan dosa kami di hadapan, baik yang kami sengaja maupun yang tidak kami sengaja. Ampuni kami, Bapa, sehingga kami boleh layak berkenan di hadapan-Mu untuk menerima kasih dan berkat yang akan Kau berikan kepada kami. Terima kasih, Bapa, terpujilah nama-Mu sampai selama-lamanya. Hanya di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami, kami ucap syukur dan memohon kepada Engkau, Bapa. Amin. Jadi, songon i, amangboru, pasahaton nami ma ulos saput, ulos parpudi, ulos parsirangan tu boru nami, iboto nami, namboru nami. Dilehon roha nami nian, denggan ma jolo buat hamuna ulos naung pinahanmuna on. Ya. Hamu ma, molo boanonna do i manang. Iya. Iya. Jadi, enggak ma hatana, Bang. I do tutu, di hamu amangboru nami Situmorang. Jadi, di na laho mamboruhon, olat hita di rua di son, boru. Jadi, na mewakili bapakmu do ada namboru dohot itongda, molo ahu paranganmu do ahu. Ya, cuma, on ma be, ro di hula-hulam, Lumban Siantar, boru dohot bere jolo ni, laho mandokkon hata parsirangan tu itongku. Memang na burju do namboruku, rupani bereng-bereng do na saleleng on di keluarga ni Situmorang. Sude do laho mananda Situmorang. Alai ima roha sangkap ni Tuhanta. Jadi, dison adong do huboan, amangboru, ulos parsirangan tu namboru nami on, tu Itong on. Asa mangkorasi ma tutu ho tu pinomparmon, laengkon, laengku na dua on dohot ibeberengku si Cilingga. Jadi, aha ma dohononku, namborungku. Ya, selamat jalan ma di ho, namboru. Sehat-sehat ma sude angka pinomparmon da. Hami pe hulahulamuna sehat ma. Hata i, hata denggan dok ma. Namboru, selamat jalan ma di ho, namborungku na burju. Ndang boi tardok namboru. Aku kan apa-apa, namboru. Kiranya Tuhan memberikan tempat yang baik. Namboruku ini baik. Aku yakin dan percaya Tuhan akan memberikan tempat yang layak di sisi Tuhan. Tuhan Yesus, berikan tempat yang layak di sisi-Mu untuk namboruku ini. Selama hidupnya, aku nggak pernah merasa tersinggung apapun itu. Selalu merasa bahagia aku dengan namboruku. Mangkorasi ma tondi namborungku, tu angka pinomparmu, tu angka hami sude. Jelas, tu angka pahompu. Sai hatop ma tutu dapot rongkap amangboru siampudan, marnampak rongkap na burju, na boi sada roha dohot amangboru dohot sude keluarga. Mauliate ma. Jadi songon i ma di ho, boru, ito namboru, on ma hami hulahulam Lumban Siantar Hutabalian pasahathon ulos saput, ulos parsirangan, ulos parpudi tu ho, boru, ito namboru. Sai manapuk ma on di angka na uli, di angka na denggan, parhorasan, panggabean dohot angka pasupasu di sude keluarga na tinadingkonmu, amangboru nami dohot angka bere dohot ibebere nami dohot angka pahompum. Apala saluhut ma tahe keluarga Situmorang Sipitu Ama. Selamat jalan, boru kami, ito kami, namboru kami, Ompu Yehezkiel boru Lumban Siantar menuju Bapa di surga. Jadi laos marari ma hamu amangboru, asa ro hami pasahathon angka ulos holong hombar tu angka naung tahatai di tonggo raja na bodari. Sada ma pasahaton nami tu bere nami na so marhasohotan dope, dalan ni tangiang nami asa hatop dapot sirongkap ni tondina. Sada ma pasahaton nami tu ibebere nami, dungkon i tu pahompu ni namboru nami on. Mangaradi ma hamuna. Uli, raja nami. Di Soma, di Jawa. teknisna, amangboru. Uloshon nami do manang tuguon nami, manang langsung disi ma uloshon nami. Ndang uli, raja nami, raja i ma na mangatur. Iya. Ya, jadi songon i ma, amangboru, ro ma hami pasahathon ulos holong tu hamuna saluhutna, amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Didok natuatua, balga inna tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nunga gabe be na matua, alai gabean ma angka sundut na poso. Parmusik nami, naeng pasahathon ulos holong ma hami. Baen ma amang musik na partusi.